Detik dekat. Detik dengar. Detik dengar degup masyarakat. Bersama saya Nurhaumi Hakim, hos baru Detik. Salam Kota Singa dan selamat bertemu lagi dalam musim baru Detik. Hos baru dan perubahan dalam paparan segmen. Iklim dan sekitaran kita turut berubah-ubah. Pengeluaran karbon pada rumah hijau menjejah sekitaran kita. Dan tidak setiap hari kita dapat menghirup udara segar seperti hari ini. Kod risiko merah dikeluarkan buat pertama kalinya dalam laporan tahunan jerebu oleh Institut Hal Ehwal Antarabangsa Singapura atau SIIA. Sudahkah kita bersedia sekiranya jerebu kembali? Isu jerebu dan perubahan iklim jadi paparan kita selepas ini. Panas terik. Hujan lebat. Cuaca tidak menentu dialami di Singapura hampir setiap hari. Dan di sepanjang minggu lalu di belahan lain dunia, banjir di India dan Korea sehingga mengorbankan jiwa. Manakala gelombang haba pula mencengkam benua Asia, Eropah dan Amerika Syarikat sedang mereka berada dalam musim panas. Bulan lalu pula merupakan Jun terpanas dalam sejarah yang dicatatkan oleh Agensi Angkasa Lepas Amerika Syarikat NASA dan Perkhidmatan Perubahan Iklim Copernicus Kesatuan Eropah. Cuaca terpanas Singapura dirasakan dalam tempoh 4 dekad pada Mei lalu mencecah 37 darjah Celsius. Aktiviti manusia yang semakin pesat merupakan antara penyebab kepada pengeluaran gas karbon pada rumah hijau dan mengakibatkan perubahan iklim. Perubahan iklim sebab kita terlalu banyak bagi carbon emission, ekonomi nak industrialization, production, benda ni semua akan ada kesan kepada alam semula jadi. Fenomena El Nino juga menyumbang kepada cuaca yang tidak menentu di serata dunia. El Nino fenomena suhu makin naik atau sejuk makin lebih sejuk lah. Maksudnya di Lautan Pasifik bila ada masa sebulan yang suhu air Lautan Pasifik ni lebih tinggi, hanya 0.5 Celsius, itu dah kira lebih tinggi dan ada kesannya kita akan dapat extreme weather phenomenon. Jerebu rentas sempadan juga dijangka kembali ke Singapura antara sekarang hingga Oktober ini akibat kesan El Nino. Institut Hal Ehwal Antarabangsa Singapura SIIA juga telah mengeluarkan amaran kod merah untuk jerebu dalam laporan tahunan Haze Outlook 2023. Ia adalah kali pertama kod merah dikeluarkan SIIA sejak ia menerbitkan laporan berkenaan jerebu pada 2019. Laporan Haze Outlook ini adalah laporan tahunan yang tujuannya adalah untuk memantau dan juga menilai risiko kejadian jerebu rentas sempadan di wilayah ASEAN. Amaran penarapan merah ini kami dapatkan daripada kajian dan juga perbincangan kami dengan pemerintah, lalu juga dengan sektor perhutanan dan juga pihak-pihak lainnya seperti ahli-ahli akademik di wilayah ASEAN. Cuaca juga dijangka akan menjadi semakin kering dan suhu semakin panas di Singapura. El Nino akan menjadi teruk dan apalagi jika disertai oleh dipole Lautan Hindia, cuaca yang kering dan suhu yang panas ini akan
meningkatkan risiko kejadian kebakaran hutan dan juga jerebu perentas sempadan ini. Cuaca panas dan kering serta berjerebu juga mempunyai kesan ke atas kesihatan. Jerebu ini akibat asap dan debu di udara kita dan ini mengganggu pernafasan kita. Kita masuk ke dalam kita punya saluran pernafasan, ini akan mungkin mengakibatkan kita mungkin tak bermaya, susah nak bergerak, susah nak bercakap kadang-kadang. Mereka yang mempunyai penyakit kronik juga berdepan dengan risiko kesihatan lebih tinggi. Penyakit jantung, penyakit paru-paru, mereka dah memang ada masalah pernafasan dan ini bertambah lebih akibat jerebu. Mereka yang bekerja di luar juga menghadapi risiko kesihatan yang tinggi sekiranya cuaca panas dan berjerebu. Risiko dia adalah heat stroke, yang utamalah demam. Kalau musim jerebu tu boleh dapat infection mata, tekak. Mereka yang kerja di luar, iaitu di luar bangunan, di mana mereka akan sentiasa di alam sekitaran mereka. Di mana mungkin kalau jerebu tu melanda dengan cuaca yang panas, mereka akan terganggu yang paling banyak sekali. Dan mereka patut mengambil langkah-langkah meminum air secukup-cukupnya lah. Dan seterusnya jaga rehat kita, kerana kalau badan kita mungkin kurang rehat, kita mungkin lebih stres, lebih mudah jatuh sakit. Mereka juga dinasihatkan untuk memakai pakaian lengan panjang ketika bertugas di luar ketika keadaan berjerebu untuk melindungi diri. Kita selalu kena pakai long sleeve lah. At the same time, we wear sunglass, safety glass to prevent the heat. Dengan minum air banyaklah. Penggunaan pelitup juga penting dalam keadaan berjerebu untuk melindungi paru-paru daripada asap dan partikel kecil ketika berada di luar rumah. Jadi saudara, pelitup mana yang lebih sesuai untuk keadaan jerebu? Pelitup N95, pelitup pembedahan ataupun pelitup kain? Lapisan pelitup pembedahan tidak dapat menapis partikel kecil. Pelitup pembedahan juga lebih longgar. Kalau kita bernafas, partikel kecil masih boleh masuk ke dalam paru-paru. Pelitup kain Tidak sesuai kalau digunakan tanpa alat tapisan. Namun, lebih baik daripada pelitup pembedahan sekiranya menggunakannya dengan tapisan. pelitup N95, Lapisan boleh menapis bahan-bahan yang begitu kecil. Pelitup N95 menutupi hidung dengan mulut sepenuhnya. Tali getah juga lebih ketat. jadi pelitup N95 adalah yang terbaik untuk kita gunakan semasa keadaan jerebu. Pelitup N95 ni kirakan yang paling baik sekali untuk mencegah daripada kesan-kesan jerebu yang boleh menapis bahan-bahan partikulat PM2.5 lah. Mencegah daripada jerebu itu masuk kepada daerah kita bernafas, iaitu hidung dan mulut kita. Bagaimana pula di dalam tempat tertutup? Apakah yang boleh dilakukan untuk mendapat udara yang lebih segar? Dan dalam rumah tu kita perlu membuka macam kipas angin. Jadi udara tu kirakan selalu bergerak. Jadi kita tak macam ada angin yang begitu sajalah, macam bertakung. Penggunaan pembersih udara juga dapat membantu ketika keadaan berjerebu. Menggunakan alat HEPA filter, di mana HEPA tu artinya high efficiency particulate filter lah. Jadi dari situ mengurangkan dari segi bahan-bahan yang ada di dalam udara kita, dan bila kita dalam bilik tu pernafasan kita lebih mudah. Sekarang alat-alat ni sekarang lebih canggih, ada macam-macam air purifier bersambung dengan ionizer dan bersambung dengan mungkin humidifier. Jadi kita pilih apakah yang kita perlukan untuk bilik yang kita menggunakan. Yang pasti, kita harus membuat persediaan untuk menghadapi iklim dan cuaca ekstrim.
Sebagai penduduk di negara kecil, kita lebih terdedah kepada kesan yang berpunca daripada luar sempadan negara. Jadi, apa daya kita? Kebakaran hutan besar-besaran di Sumatera dan Borneo pada 2013 menjadi pencetus krisis jerebu rentas sempadan. Ia menjejas beberapa negara di rantau ini termasuk Malaysia, Thailand, Brunei dan juga Singapura. Sejak sedekad lalu, para anggota ASEAN sudah bekerjasama untuk mengatasi masalah jerebu dengan Indonesia memberi komitmen untuk mengatasi masalah kebakaran hutan dan jerebu ini. Detik seberang ke Riau untuk dapatkan perkembangannya. Suasana tenang dirasakan di Kampung Tuah Indrapura di Siak, Riau, Indonesia. Penduduk setempat dapat jalankan usaha penternakan dan tanaman kelapa sawit dengan menghirup udara segar. Suasana yang sama juga dirasakan di Desa Sungai Tohor yang terletak di tebing tinggi Kepulauan Meranti yang turut terletak di Riau. Kegiatan pertanian seperti produk sagu menjadi tunggak ekonomi setempat. Iklim dan cuaca penting untuk menjamin kehidupan. Keadaannya berbeza sedekad lalu. Kebakaran tanah dan hutan di antara 2013 dan 2015 bukan saja melumpuhkan ekonomi masyarakat setempat, malah menyebabkan jerebu rentas sempadan. Tahun 2014 membuat lumpuhnya ekonomi masyarakat yang ada di Desa Sungai Tohor, di mana Desa Sungai Tohor ini adalah penghasil sagu terbesar. Hampir 90% masyarakat Sungai Tohor ini tergantung pada sagu. Kebakaran yang sangat besar sehingga menimbulkan bahaya-bahaya yang sangat dirasakan oleh masyarakat sekitar. Karena dampaknya bukan hanya Indonesia, mungkin sampai ke luar, sampai ke Singapura. Insiden kebakaran hutan dan jerebu itu menjadi titik tolak kepada usaha-usaha masyarakat untuk memulihkan ekosistem tanah gambut di Riau untuk mencegah insiden itu daripada terjadi lagi. Kebakaran hutan menjejas iklim dan turut merosakkan tanah gambut di sekitar desa, menjadikannya kering dan mudah terbakar. Desa Sungai Tohor dan Tuah Indrapura dikelilingi tanah gambut yang digunakan untuk pertanian. Kami berusaha untuk mencegah kebakaran. Datang walhi, mendampingi kami, memberikan edukasi kepada kami. Walhi ada program pembuatan sekat kanal di desa kami ini dan alhamdulillah makin tahun kebakaran makin bisa teratasi. Dan 2022, 2023 di Tuah Indrapura aman dari kebakaran. Wahana Lingkungan Hidup Indonesia atau WALHI, sebuah badan bukan pemerintah atau NGO, membantu penduduk Tuah Indrapura mengatasi masalah kebakaran hutan melalui kegiatan-kegiatan yang dijalankan. Kami bekerjasama dengan negara untuk melakukan rewetting, dengan melakukan sekat kanal, revegetasi di beberapa wilayah ekosistem gambut, khususnya di lokasi-lokasi yang beririsan langsung daerahnya dengan daerah perusahaan. Fungsi sekat kanal bukan hanya mencegah kebakaran. Ketika musim kemarau, sekat kanal itu bisa digunakan bagi masyarakat untuk aktivitas di ladangnya seperti pemupukan, penyemprotan yang memakai air. Usaha memulihkan ekosistem gambut turut dijalankan di Sungai Tohor dengan bantuan People's Movement to Stop Haze atau PM Haze, sebuah badan amal Singapura. PM Haze fokus kepada usaha mendekati dan memperkasakan masyarakat melalui ilmu, usaha dan nilai-nilai untuk mencegah jerebu rentas sempadan. Tahun 2018 sudah mulai program awal itu dengan membuat sekat kanal dan melibatkan volunteer dari Singapura. Sesudah ada pembasahan, kemudian kita tanami dengan berbagai tanaman-tanaman khas kawasan gambut di Pulau Meranti ini. PM Haze juga bekerja sama dengan NGO setempat, Ekonomi Kreatif Andalan atau EKA, untuk membantu masyarakat setempat dan didik mereka cara atasi kebakaran hutan. Dikatakan hampir 90% dampak itu berkurang
Karena dalam program restorasi itu tadi, mulai dari pembasahan melalui sekat kanal, juga dengan penanaman bibit kayu alam itu. Bendungan atau blocking kanal, pertahankan air supaya jangan laju turun ke muara sehingga tidak terjadinya kekeringan gambut yang ada di sekitar lahan masyarakat di kebun sagu. Alhamdulillah mulai dari 2014 tidak pernah lagi terjadi kebakaran hutan dan lahan semenjak blocking kanal ini setelah kita terapkan dan kita buatkan. PM Haze dan Walhi turut memperkasakan ekonomi masyarakat dengan membantu mereka menanam semula sagu dan kelapa sawit di desa mereka. PM Haze sudah memberi support terhadap kita bagaimana sagu ini sebagai makanan yang organik dan kita sedang membuatkan produk-produk sagu dan misal mie sagu, keropok sagu dan ada lagi pelatihan-pelatihan pembuatan pupuk kompos supaya masyarakat tetap menjagakan lingkungan, tetap lestari lingkungan supaya ekonomi masyarakat tetap menaik. Melatih masyarakat memanfaatkan limbah sagu menjadi pupuk cair organik yang bisa dimanfaatkan untuk pertanian sehingga bisa menjadi problem solving untuk masalah kelangkaan pupuk dan harga pupuk yang mahal. Setelah hampir sedekad, dapatkah usaha-usaha yang dijalankan atasi isu kebakaran hutan di Riau sepenuhnya? Sebenarnya nggak benar kalau Riau itu zero fire spot atau zero hot spot. Karena pemantauan kita dari Januari sampai Juni itu memperlihatkan ada naik turun fluktuatif titik panas di Provinsi Riau. Memang ada penurunan drastis hotspot atau kebakaran hutan dan lahan di Riau dan Indonesia selama 10 tahun belakangan. Kondisi iklimnya yang kita prediksikan itu akan kering dan biasanya kondisi kering tersebut yang kemudian memfasilitasi terjadinya kegiatan kebakaran tersebut. Gitu. Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika BMKG turut memberi amaran bahawa Indonesia juga bakal berdepan dengan musim kemarau tahun ini setelah sekian lama. Transisi dari kondisi La Nina ke kondisi netral menyebabkan kita pertama kali mendapatkan musim kemarau setelah 4 tahun belakangan. Biasanya itu puncak pada sekitar bulan Agustus hingga September akhir. Gitu. Jadi pada periode tersebut sebenarnya adalah periode kritis di mana kita harus siap untuk menangani dampak dari kebakaran hutan. Pihak pemerintah juga komited untuk atasi masalah kebakaran hutan dan jerebu rentas sempadan. Nah, tapi perlu diketahui, pemerintah sangat terbantu sebenarnya dengan kondisi cuaca, dengan melakukan modifikasi cuaca untuk mencegah kebakaran yang mengakibatkan polusi udara. Usaha menghadapi perubahan cuaca harus dilakukan bersama. Kerjasama penduduk Riau dengan bantuan kumpulan dari Singapura adalah contoh baik. Namun, apakah ia memadai untuk kita hidup dengan krisis iklim sejagat?